Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕтты улӕфӕн рӕстӕгмӕ. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы мадзӕлттыл дзырдтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Азымты Иринӕ. Ныхас кодтой хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинадыл, объектты уавӕрыл ӕмӕ дӕсны специалисттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ ацы аз баулӕфдзысты 125 лагеры. Сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ дзы цӕудзысты 9000 сабийы. Уыдонӕй 6000 цӕудзысты ахуырадон кусӕндӕтты бындурыл арӕзт лагерьтӕм. Уӕлдай ӕргом куыд раздӕр, афтӕ бӕрнон кусджытӕ здахынц уӕззау уавӕры ӕмӕ ӕххуысцух бинонты хъомылгӕнинӕгтӕм. Сӕрдыгон сфӕлдыстадон фӕлтӕр 30 ахӕм сывӕллонӕй сараздзысты республикӕйы аивӕдты лицейы. Дыууӕ инклюзивон фӕлтӕры кусдзӕн Тӕмисчъы центры. Азымты Иринӕ фӕсидт сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕдасӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитынӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр аразынмӕ.